Sura 11 nde. Kota yogo, Isa Almasihu Alla nbetin do ko yogo yi. A ga duguta Alla nbetiyen ŋa, a xaralle ma yogo ta da. Xaranmoxo, o xaranŋunde Alla nbetiyen ŋa. Xo Yahaya ga di xaralle mon xaranŋunde yi moxo ke be. Isa ti da, xa ga na ɲa Alla nbetini, xa na ti, o faaba Alla, an toxon nan cono seren cu maxa. An tun kaxun na li. O bira don kinoyi kota su. Yanpo junubunin ŋa. Bawo ku yimmeni o yanpano toɲondanon cu maxa. O kisi jarabiyen ŋa. Isa yille tini da. Aywa. Xadu banan be ga na giri kananan ŋa. Nan digi menjanŋen po laxen konko nan ta da. Menja, buri musiki kini ŋa de. Bawo menjanŋe yogo a fa geri yanqin ŋa sasa. Yigande fo wo fo xanti maxa nga kinne. Menjanŋe ke ga na du toxo konpen noxon ŋa. Nan ta da. Mexin toro. Ndi n po laxen texe. Ndi lemun xa soxu. Lanti gilli tinŋi buru kinna ŋa sasa. Na ko xa da. Hari menjanŋe ke gemu giri na burun kine yi. Ti menjanŋa xoyi. A ga na bara fetene. Menjanŋe ke wo legerini gilli na muri foncu kine yi. Ke ɲani. Na ka xa da ti. Xa ɲage. Alla na xa ku. Xa murundi. Xa na kite. Xari fo laxen konko. A na ŋuɲi xa kane. Bawo sere wo sere ga na ɲage, Alla wa an kunu. Sere wo sere ga na murundi, an ŋa kitene. Sere wo sere ga na konkondi, raxen ŋa ŋuɲini. Kanpa be na xayi, an lemmen ga na ɲaga ɲexeyi, an ga sama xeɲa kinne yi. Walla xa, a ga na ɲaga sellen xabane yi, an ga ɲanto ɲa kinne yi. Xara xa keme sere bonon taxu su, xara fo siren kinna xari munŋa, billa ti faba kallanken ken xa. Soro beni ga na ɲagi fanka sennen ŋa, a wi kunu nan xoto xa kuyindi moxon ŋa. Kotayi, Isa di jinnan xata bakka yigo yogo yi. Jinna ke ɲi geri yigo ke mumundiya. A ga bogu yigo ŋa, a sage sefene. Ken di jaman ka wa fi. Xa soro ku yogoni ti, a ni jinnanin xatana bakka soro ŋa ti Ibulisa toxo ɲa yi. Ken ga ni jinnanin xirsen ŋa. Yogoni xa ɲa mulla na xenpe. I ta da na tagumance yogo deberi na koyiya, nan ta gira layi. Xa Isa wi ŋa niyentu. A ti da, tunkaxu wo tunkaxu ga taxandi, a bono. Kanin xa na kereme kamma. Eywa, Ibulisa ga na du taxandi, a tunkaxun kati sebetini kammoxo. Xa xa ti ni jinnanin xatana bakka soro ŋa ti Ibulisa toxo ɲa yi. Sellinke ga jinnanin xatana ti Ibulisa toxo ɲa yi. Xa xara lemon xa ni xatana ti ko toxo yi. I mene na xa kiti kun ŋa. Xa sellin ga jinnanin xatana ti Allan toxo ɲa yi. Ken ŋa koyini ti Allan tunkaxun jofa xa yi. Senbenten ŋa ni gaja ɲoku ŋutu ni kantanga. Fonta na buren kitana. Xa sere be ra ga da. Ken ŋa na ri xene yi. A ji ken coxunten ga gaja ɲoku ku beni kamma. A ga ni su bosey. A wa na buren taxandini soron naxa ŋa. Sere wo sere ga fetin xana, a kappin xonno ɲa yi. Sere wo sere ga nti n demana kafumandini, sanqindana ɲani. Isa ti, jinna ga na bogu sere ŋa, a yalana do gunjura ɲa yi, na tumara muru, xa nta kitta. Ken palla na ti, dugin nan cage kattin konpen ŋa. A ga na ɲi rini, a na duro ɲi, a sellanten gemunte. Ken bire, a na daga jinnani ɲeri tana muru, kun ga mbura a ke ɲimme yi, a di na ri, i na ɲa konpe ke yi. A toxo ke moxo ay keta, a legeru tallan bonno. Isa ga ken cefe kongen noxon ŋa, yaxare yogo xan xore jama ke noxon ŋa a ti, wululinŋontaxun ŋa yaxare da, yaxare be ga sigi tanga, nan cara, nan cugundi. Xa Isa di yaxare ke jaabi nan ta da, tonŋu. Xa soro be ni ga Alla digamen terinkana, na botu, wululinŋontaxun ni ku ɲa da. Seren geben di me ɲi Isa banŋen ŋa, a ti da, xa kun carandanbuni sere bononto ɲa yi. Xa ti na tagumance a deberi. Xa tagumance tananti koyini xa yi annabi Yunusu xallen gefe. Bawo Yunusu ga ɲa tagumance yi moxo be Niniwin konda. Nke be ga ni sere lemmen ŋa, n xa ɲa na tagumance yi kundu ɲa yi ku sarandanbu da. Kiten kota, banbaxu jamanen tun kan ɲaxalen xawu gilli, na ke soxori bure jelegi. Bawo a giri ma duna yimme ɲa yi, na li tunka Silemanu fontu a xuntarinka. Ke be ga yere lenki, ken nan xora Tunka Silemanu yi. Kiten kota, Niniwen ko ŋa gilli, naxa kun coxo di buru jelegi. Bawo i kun ga di Yunusu gangunde mugu, i tuubi. Ke be ga yere lenki, ken nan xora Yunusu yi. Isa ti, sere su nta lampa kumu na muxundi, walla xa na xolle bifinda kamma. Xa, a na taxundini lampa ɲongade ɲa kamma. Kuro soro be ni ga rono konpen noxon ŋa, i na xureye ŋari. Feten lampan ni yaxe ɲa yi. Sere su yaxen ciren ŋa ni, an peten dammancu ni xureye ɲa yi. Xa ɲaxen xulle ga fe, an peten dammancu ni bite ɲa yi. Ken kun ŋa, an du korosi xureye be ga an peten ŋa, a maxa bita. An peten cu ga na xureyen kita, bite ga nta ni xusuyi, a su wa xureyen noxon ŋa, xoya nga lampan xureyen noxon ŋa moxo be. Isa ga duguta sefen ŋa bire be, Farisi ganke yogo di xiri yigen ŋa. Isa daga kan ŋa, i taxu yiganden kamma. Isa yige, a ma ladan dabari. Ken ga na gami kittun ŋa n xisa daga yigene. Farisi ganke ke kawa ken ŋa. Ken ɲa ni kama ɲigo ti Farisi ganke ke da. Xa kun Farisi ganko, xaw jiran xollon do yige xollon palle wanxini. Na toxo xa sondomun pakka ŋa ti feyiyen do bureyen ŋa. Xa kun ni bononto ayi. Ke be ga di sellan taga, a ya me noxon xa taga gedi. Xa sedexinda lada ti nuxudun xullaxu. Ken ɲa na an cuna sono. Bone wa xa da. Xa kun Farisi ganko. Bawo xaw jakka bagadin hara hannaxon coxo foni n cuyi. Kun ga ni nanayen do kemme xawarayi. Xa fo be ga n xoto, xar ken toxo falle. Ken ga ni tolongontaxun do Alla xenuyen ŋa. Xa ɲi gan xawa jongana ku finayi. Ken palle, xa na kutte ke su keyi. Bone wa xa da, xa kun Farisi ganko. Bawo xar mulla nan taxu sappa kanan ko ɲa yi Allan xaran kani noxon ŋa. Xaw mullina xa dorontan kuɲi do beddun ŋa. Bone wa xa da. Bawo xan xo xabura muxunto ɲa, soron ga tereni kamma, i ga nta tu ti u terene fo kamma, fo be gi sobindini. Seriyan xaranmoxo ni ku bana mbeti Isa da. Xaranmoxo, an do xa ka kundu de. Isa jaabi ti, bone wa xa xa da, xa kun seriyan xaranmoxo ni. Bawo like be wutunden xoten ŋa ni, xaw ken taxunu soron ŋa, xa nta hara hakitte kappi maxa. Bone wa xa da. Bawo xa xoxoni gede annabi ɲimmu be ni keri, xa xa di tege faranporon tegi xaburon kamma. Xa yimme ni sede teyi nanta xa dunŋe ti xa xoxoni ɲangollen ŋa. Bawo kundi annabi ɲimmun keri, xa xa di tege faranporon tegi xaburon kamma. Ken kun ŋa, Alla be ga ni tuwana ŋa, a ti, ŋa annabi ɲimmun do xey farun xayini katiya. I wi yogoni kerini, i wi yogoni yangan xatana. Ken ɲa sabu da lenki soron ga yangan xateyen kitana. Na sababu ɲa annabi ɲimmun kerinden ŋa gelle duna sikke. Na wutu Habila kerinden ŋa. Na lawara Jakirawo kerinden ŋa. Jakirawo ke be gere keri Alla mbeti kancirexindi noxun do noxu sennen naxa. Ŋa kona xara tonŋu ŋa ti, ku sara menu yangan xatan kitana do ku sere kallu batten ŋa. Bone wa xa da, xa kun seriyan xaranmoxo ni. Bawo xar kisiyen tuwaxun xar lemme ŋutu. Xa yimme ni moro. Ku be ni ga roye mulla, xar kun xa kabarono. Isa ga giri ken dingira yi nan daga, seriyan xaranmoxo ni do Farisi ganko do xonnaxu xote wutu kateyi. I wo tirindini tirinde ke moxo mancuyi. Na jolon tuga kane. Mi wo kitana, a na sefe bure ko.